Koktisal diboro nogana o tukui tongmani joro Assamsa nogana ni hatai kuagui phaimani bai ha phobjagui thimra jak bisisini umoni khoroksa sikli serai bini mung Shalika Deborma pati mungni yagulo logi logi Kailanpur sakam nogo tubui phaika bono nogni borogrok aboni yagulo rohorjaka Agartala jibi sakam nogo pati mung Tula Sikorni nomonjoi amsayo Saltam romai haste ganangui nobarwati phaimani bai hasteni dal bidal amsayo bai eklaika kotor kotor bufang wafang koboni telang hakisasuk lukorokni nokhuk aba haike no kereng kereng amsayo bai eklaika kwbangma sengferangni pilar Koktisal aisukni simino haste ganangui rubrubke phaimani watui thakmani yagulo Koktisal diboro nogana ni serai rok bai tuklai tongmani Tula Sikor nomonjoi kamini Povindra Debormani bisisini umoni bwsajuk Shalika Deborma aba haijorano nogana ni hatai kusukwagui phaimani bai phobjaka Shalika Deborma nokni borokrokni chirung mokorok khanama bai swkangui phailaika afuru gana gini amsaini lukurok ha phobjak Shalika no thimra jakya ha bisingni tiklai logi logi no Kailanpur sakam nogo tubui phaika bono nokni borokrok Shalika ani bui saklayo ngai bo jeraiba tukui tongkhani aro akasa ha slip kaklai phai bwsago nangai ko taka hamya puila khai Kailanpur to karo nglia ngai ta poi tau jesi bitlang nang to khata ঘটনাটা কোন জায়গায় হইছে নমনজই বাড়ি তার নামটা কি এমনি ছাড়ো 11টা 10 রকম আছে সময়টাই আমরা তাই দিন বুফান বুমুখা পাবেন দমা গাই রুগিন বুমুখা Shalika Deborma তাই রোগী তারা কোন কই নিয়ে যাচ্ছে জীবিত Phiaba bini sak belai hamyani bagui paithago rohorjaka bono Agartala jibi sakam nogo nogana ni hatai kuagui phaiyi bisisini umoni khoroksa sikli serai ha phobjakmani pati mungno tui wanamate kwmangma klaika amsaini joto lukurok Khwaini simi biplobni kokthum Chinkhorang